Dyma ni felly Pencampwriaeth Cymru yn y fantol y fan hyn. Fawr iawn o ŵyn ar ôl yn y gorlan gan y bechgyn. Mae Gareth Daniel, Gwion Lloyd Evans, Ian Jones, Kevin Williams, Richard Jones, Matthew Evans ar y blaen ar hyn o bryd. Ond dyma chi olwg sydyn ar Richard Jones. Matthew Evans te, ar y blaen, fyny fyna ar stand 6, ond y gweddill, Gwion Evans ac Ian Jones yn trio'i gorau glas i ddal fyny. Yr ŵyn ma'n cneifio'n fendigedig a'r chwys yn tasgu, a'r gwlân yn tasgu, sefwch nôl, mae'n cnesu ma. Ond Matthew Evans sy'n dal yn y top, ond dwi'n clywed o'n dweud bod Ian Jones wedi ffeindio'r turbo. Dyma fo'n dod lawr o'r ochr ola, fel y gwynt. Ydy, oedden ni angen llun o Matthew Evans rwan, a mae o ar ei bymthegfed oen, dwi'n credu, allan o 20, bois bach, drychwch arno fo, Ian Jones yn, yn dechrau ar ei bymthegfed oen o allan rwan, ia, dwi'n credu. Ie, Siwr dwi'n frain meddwl ydy. Oen 16 i Matthew, dy'r clociau ddim yn gweithio. Richard Jones yn neidio fewn yr gorlan i mwyn i oen. Drychwch Gareth Daniels, da ni gael cyfle i weld pawb wrthi. Gareth Daniels, lawr ochr ola, 15. Dydy o'm yn bell iawn iawn ar ôl Matthew Evans. Dwi'n siŵr bod gynno fo wyn arbennig ar ôl yn y gorlan. Gwion, dyma fo, Gareth Daniels, fewn â fo am 16. 16 felly, ond Matthew Evans, drychwch ar stondin rhif 6 wedi eisoes yn gorffen ei, ei, ei unfed ar bymtheg oen, fewn â fo, felly 4 oen ar ôl yn y gorlan iddo fo, bois bach, mae'n cael hwyl ar ei, a Jack Fagan wrth gwrs ydi gymar o yn y gorlan, a ni wedi weld o'n cystadlu yn gynnar fach, mi welwn ni o eto dwi'n siŵr. Dyma fo, Gwion Evans te, fewn am 16 mae o hefyd. Gareth Daniels. Richard Jones fan hyn, Richard Jones, ac wrth ei ochr o Kevin Williams, da ni'n mynd i cael cyfle i weld llawer iawn ar Kevin Williams, mae o yn hysgod y bechgyn eraill ma ar hyn o bryd, ond yr un mor gyflym. Gareth Daniels, drychwch arno fo'n hedfan mynd lawr yr ochr ddetha yna, ond Matthew Evans, bois bach, mae boi ma'n cael hwyl arni. Ydy o un oed ar y blaen i Gareth Daniels yn fan hyn? Dwi'm yn meddwl bod oen cyfan, mae Gareth Daniels allan efo oen 17, ond ddim yn bell ond yn Alun, mae Matthew Evans yn gorffen 17 ac i fewn am 18. Pwy sydd ar gêr extra? Pwy sydd ar chydig bach extra na i fynd gam yn bellach? Gawn ni weld Ian Jones yn te fewn am 17, ond Matthew Evans ar 18. 18 mae o felly, mae o sut ar y ddaear mae wedi gallu cadw'r cyflymdra yna i fynd, dwi'm yn gwybod, achos mae o gymaint ag un oen ar flaen i rai o'r bechgyn yma. Gareth Daniel, Gwion Lloyd Evans, Ian Jones, Kevin Williams a Richard Jones. Richard Jones, ond Ian Jones, da ni'n gweld yn hyn, y Johnson yn cadw fyny efo'i gilydd. Sbia ar y chwys yn cysylltu oddi ar ei drwyn o. Dyma fo unwaith eto, Matthew Evans. Matthew Evans. Unwaith oedd wedi gorffen hwn, fydd gen o fo mynd un oen ar ôl yn y gorlan. Ie, mor 18 wan, 2 ar ôl yn y gorlan, fydd o'm yn hir efo hon. Dyna ni, fewn â fo am 19. Dwi'n siŵr bod gen o ddau beauty o wyn ar ôl. Gareth Daniel bellach hefyd, fel gwelwch chi ar ei 19fed oen, 19 gan Matthew Evans, fodd bynnag, a drychwch arno fo. Di o ddim wedi arafu eiliad o un o'r oen cyntaf i'r oen diwetha yma bron, yn nadi? Mae'n cyflymu os rhywbeth, mae'r lleill yn trio dal o fyny, ond o, Richard Jones, lawr â hi, ar y siŵr Richard, fewn â fo am ei oen, 18, ond pwy sy'n gosa at Matthew Evans, Ian Jones a Gwion Evans a Richard Jones yn trio'i gorau, ond Matthew Evans ar 19 i fewn â fo am ei oen ola. Dyma hi, medda Jack Fagan, dyma hi, gwna dy orau, does 'na ddim mwy gyna i. Gen ti ddim dewis, lladdad dy hun dros hon, mae o'n golygu cymaint iddo fo, dwi'n siŵr y bydd o, ac falle bydd o'n newid ar yr hen drefn felly o ran Pencampwr Cymru. Gawn ni weld, mae wedi gosgandwyth o'r safon efo'r cyflymder. Matthew Evans, mae'n mhres i'n symud ato fo ar y funud. Drychwch arno fo, oen chydig yn llai i orffen, fydd o wrth ei fodd efo hon, mae o'n, mae o'n hemio mynd, fel dyn ni'n dweud yn, yn Sir Drefaldwyn. Ydy, mae o Gareth Daniels i'r bachgen yma, ond mae rhaid i ni ddychwelyd ar hyn o bryd i Matthew Evans, drychwch arno fo, faint sydd gyda fo ar ôl, 3, 4 trawiad ar ôl gyda fo. Un rownd y gornel i Matthew, a gwasgu'r botwm coch, a Matthew Evans, y dyn o Benrhyn Gŵyr, na i Nicky Beynon. Matthew Evans yn gorffen gynta, a wedi cneifio yn arbennig, ond drychwch Gwion Evans wedi gorffen reit wrth ei ymyl o, anhygoel.